lemas, rileks, tenang, nyaman sekali, tenang. Terus berhitung, semakin berhitung Izan semakin lemas tubuhnya. Bunyi 19, matanya rapet, serapat-rapatnya tidur dan rasa lemas. Rileks, tenang, atur nafasnya dengan baik. Terus berhitung Izan semakin berhitung, tiap hitungan membuat Izan semakin tenang. Terus pasakan hitungannya, semakin berhitung Izan semakin santai, rileks, tenang, nyaman. Dan mata Izan tertutup rapat, matanya berat sekali sehingga sulit untuk dibuka. Semakin mencoba dibuka, mata Izan semakin rapat sekali, kuat sekali. Ujung kaki merasakan lemas sekali, ujung kaki dan ujung kepala juga rasakan lemasnya, rileksnya, tenangnya, nyamannya. Rasakan, semakin dirasakan terus. Sesaat lagi saya akan menyuruh Izan untuk merasakan dan mendengar serta melihat warna yang disukai Izan yang sebelumnya sudah saya bilang. Jadi Izan harus tenang, nyaman senyamannya, tenang sekali, nyaman sekali, ikhlas, sabar. Bagus sekali, ikhlas, sabar, tenang, nyaman. Sekarang saya minta Izan, saya akan berhitung dari 1 sampai 3. Tepat di hitungan ketiga, Izan masukkan warna biru melalui di kepala Izan dan dengarkan lagu yang sudah dimasukkan ke warna biru, dan warna biru akan bergerak memutar-mutar sambil lagunya diputar. Jadi Izan mendengarkan lagu itu, lagu yang Izan tadi sukai yang sudah dimasukkan ke warna biru tadi. Jadi Izan dengarkan lagunya, lihat warna birunya, rasakan getaran gerakan yang ada di kepala Izan nanti. Warna biru itu akan dimasukkan. Dan semakin Izan rasakan warna biru itu semakin bergerak dan membuat Izan semakin tenang dan nyaman sekali. Nyaman, tenang, nyaman, tenang sekali, nyaman sekali. Rasakan Izan semakin tenang nyamannya. Sekali lagi, nanti pada saat saya berhitung dari 1 sampai 3, masukkan warna biru ke kepala Izan dan urutan nanti dari kepala turun ke leher, ke dada, ke tangan, perut, punggung, perut, dan kaki. Setiap warna biru itu bergerak dan musiknya berhenti, maka dia akan berpindah ke bagian tubuh lainnya seperti di leher, dada, dan sebagainya. Sekali lagi, Izan lihat warna birunya di kepala, di pikiran Izan, rasakan serta dengarkan warna birunya, yang lagu yang ada di warna biru yang sudah dimasukkan. Dan secara otomatis warna biru dan musiknya membunuh, menghilangkan, mengobati seluruh penyakit yang ada di tubuh Izan semua. Oke, jadi Izan harus rileks-rileksnya rapat ke sini biar nggak jatuh. Oke. Usahakan Izan tenang dan nyaman sekali. Sekarang saya akan berhitung dari 1 sampai 3. Sekali lagi, tepat di hitungan ketiga, pada saat hitungan ketiga, masukkan warna biru yang sudah ada lagunya yang akan berputar. Jadi ketika lagunya berputar, bernyanyi, mengeluarkan suaranya di pikiran Izan,
warna biru itu akan berputar-putar, artinya setiap lagu itu, setiap lantunan irama maka akan menyapu, membersihkan, menghilangkan semua penyakit yang ada di tubuh Ijan. Terkhususnya penyakit rasa batuk, rasa mual, rasa bersin, rasa apapun hilang di mulut, di hidung, dan di tenggorokan, serta di perut dan di kepala Ijan, itu semua hilang rasa penyakitnya. Dan secara otomatis penyakit itu pindah ke telur yang Ijan pegang kedua tangannya itu. Apa yang saya katakan, Ijan mati jika mati yang bukan kepala. Oke, bagus. Sekarang mulai 1, 2, 3. Masukkan di kepala, rasakan warna birunya sudah di kepala. Oke, sudah masuk di kepala aja. Oke, sekarang lihat warna birunya di pikiran, di otak Ijan. Mata tetap tertutup. Semakin Ijan mencoba membuka matanya semakin sulit karena rapat sekali. Jadi Ijan tenang saja, lihat di pikiran saja, di otak Ijan. Rasakan gerak dari warna biru, dari lagunya. Lihat warna birunya dan dengarkan suara dengar lagu yang ada di warna biru yang bergerak-gerak. Jadi kalau lagunya sudah selesai, nanti dia berpindah lagi sampai ke bagian mata, telinga, hidung, mulut, seluruh tubuh. Ijan mengerti ya? Oke. Terus rasakan lagunya yang berputar-putar itu. Semakin Ijan rasakan, semakin tenang, nyaman, rileks, dan tetap usahakan telurnya jangan sampai jatuh. Rasakan terus, semakin dirasakan semakin tenang dan nyaman sekali. Selesai, nanti dia bergerak, berpindah ke bagian tubuh lainnya. Tadi di kepala, terus di mata, di telinga, di mulut, di hidung, di leher, tenggorokan, di dada, kedua tangan, dan tubuh lainnya, perut sampai ke kaki. Dibersihkan oleh warna biru dan lagu itu, dan penyakitnya itu hilang, pindah ke kedua telur yang Ijan pegang. Ijan harus yakin dan percaya. Semakin Ijan rasakan, maka virus, bakteri, kuman, dan jamur di tubuhnya Ijan hilang, berpindah ke telur. Jadi Ijan harus tenang, harus nyaman sekali, harus rileks, serileks-rileksnya. Semakin Ijan rasakan, semakin Ijan melihat warna biru, semakin Ijan mendengarkan lagu itu, membuat Ijan semakin tenang, nyaman, dan seluruh penyakitnya ditarik oleh telur yang dipegang Ijan tadi. Rasakan dan rasakan. Ijan harus yakin dan percaya penyakitnya hilang. Penyakit panas, demam, batuk, flu, bersin, dan seluruh tubuh lainnya, penyakit lainnya hilang dan
berpindah ke telur yang sudah Ijan pegang. Ijan harus yakin dan percaya itu. Sekali lagi apa yang saya katakan Ijan mengerti. Bagus sekali. Oke, rasakan. Sekarang saya minta Ijan tarik nafas yang panjang dari hidung. Buang air mulut perlahan. Oke, tuh, bagus. Sekarang warna birunya sudah bergerak mana? Kalau tidak ada, rasakan terus. Tadi di tenggorokan sudah. Oke, sekarang tidak ada. Nanti kalau setelah tidak ada, pindah di perut. Terus rasakan. Yang Ijan harus yakin dan percaya. Penyakitnya itu hilang dan dibawa berpindah di telur yang Ijan pegang. Apakah yang saya katakan Ijan paham, mengerti? Bagus sekali. Jadi Ijan harus yakin percaya penyakitnya itu berpindah ke telur semuanya. Ijan merasakannya? Penyakitnya kayak rasanya bagaimana? Nah, tarik. Oke, rasanya tarik. Sekarang terus rasakan Ijan. Ijan harus tenang, harus nyaman, dan secara otomatis tanpa Ijan sadari, nggak tahu kenapa, sentuhan tangan saya ke bagian tubuh Ijan itu akan membuat Ijan semakin tenang dan nyaman, aman, rileks, nyaman sekali, rileks sekali. Sekali lagi, Ijan dengarkan saya baik-baik. Secara otomatis tanpa Ijan sadari, sentuhan tangan saya pada tubuh Ijan di tubuh manapun, Ijan disentuh oleh tangan saya, itu akan membuat Ijan menjadi sehat, kuat fisik, raga, jiwa, untuk berani, virus bakteri kuman hilang, serta membuat Ijan menjadi rileks, tenang, nyaman, percaya diri, anak yang pintar, anak yang baik, rajin beribadah, dan seluruh kegiatan Ijan semangat dan bahagia dan selalu sukses. Karena Ijan dengarkan omongan saya, mengerti? Bagus sekali. Jadi kalau tangan saya menyentuh Ijan, Ijan akan membuat menjadi Ijan tenang, nyaman, rileks, tenang, damai, dan membuat lebih ngantuk, lebih lemas. Oke. Apa yang sekarang Ijan paham? Oke. Maka rasakan sentuhan tangan saya membuat Ijan lemas sekali. Lemas sekali. Bagus sekali, lemas sekali. Dan tetap usahakan telurnya sambil tetap bisa usahakan dipegang bagus. Tapi kondisi Ijan, kondisinya santai, rileks, nyaman sekali, lemas sekali. Seperti tidak ada tenaga dari ujung kepala sampai ujung kaki. Ya, bagus sekali. Ya. Sentuhan tangan saya di kepala Ijan ini membuat saraf-saraf otot yang ada di kepala seperti penyakit sakit kepala, demam hilang. Maka saya tepuk ini, sentuh ini artinya menghilangkan seluruh penyakit di kepala Ijan. Oke, terus sambil Ijan merasakannya terus. Oke, dia berputar di mana? Mana? Oke, di perut, rasakan Ijan terus. Rasakan putaran ini yang membuat Ijan semakin rileks, tenang, nyaman sekali. Dan tetap upayakan kondisinya selalu megang telur. Oke, bagus. Ini sentuhan tangan saya ke Ijan ini akan membuat Ijan lebih tenang, nyaman. Dan sekali lagi Ijan harus yakin dan percaya, dan yakin, seyakinnya percaya 100% bahwa semua penyakit yang ada pada diri Ijan, yaitu penyakit demam, batuk, flu, bersin, badan tidak enak, itu semuanya hilang dan berpindah di telur. Dan
Izan pun merasakannya. Harus yakin, saya yakinnya dan percaya semua yang apa yang Izan rasakan itu nyaman dan tenang sekali. Izan harus yakin dan seyakin-yakinnya. Sekarang Izan ikuti sambil warna biru dan lagunya berputar. Izan ikuti suara saya dan ikuti kata-kata saya. Paham Izan? Oke, sekarang ikuti saya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Ya Allah, terima kasih Engkau telah mencabut, menghilangkan seluruh penyakit yang ada di tubuh saya, yaitu diantaranya penyakit seperti demam, panas, pusing, flu, batuk, dan seluruh penyakit lainnya yang ada di tubuh Izan. Semuanya hilang dan tertarik oleh telur yang saya pegang. Terima kasih ya Allah, mulai hari ini dan seterusnya saya sudah sehat. Batuk, rasa mual, rasa batuk, flu, demam hilang semua. Terima kasih ya Allah, alhamdulillah. Bisa sudah katakan? Oke, bagus. Sekarang teruskan. Sekarang berada di mana warna birunya? Oke, di kaki. Rasakan semakin Izan lihat warna biru di kepala, di otak Izan, dan sambil melihat serta mendengarkan lagu yang ada di warna biru yang berputar-putar, dan rasakannya penyakitnya berpindah ke telur. Izan harus yakin, saya yakinnya, dan itu nyata. Itu sudah berpindah ya Izan? Oke, penyakitnya. Terus rasakan, semakin dirasakan semakin hilang. Maka bernafaslah dengan tenang dan nyaman Izan. Kalau sudah sampai di kaki ini, maka berpindah ke tangan. Setelah tangan nanti kaki yang di sini. Oke, terus rasakan dan rasakan senyaman-nyamannya. Oke, sambil terus berpegang telurnya, buat diri Izan nyaman dan senyaman-nyamannya. Rasakannya di kedua tangan ya, kanan dan kiri ada dua saja. Setelah di tangan nanti berpindah ke kaki nanti. Rasakan terus. Kakinya ditarik semua, rasakan. Sekali lagi nanti setelah tangan akan berpindah ke kaki bagian bawah. Dan setelah itu selesai, lalu Izan akan merasakan nanti perintah dari saya. Jadi kalau sudah sampai kaki warna birunya, maka penyakitnya sudah ketarik semua ke telur. Apa yang saya katakan Izan mengerti dan paham. Bagus sekali. Jadi warna birunya ketarik semuanya. Di kaki bagian bawah sudah oke, rasakan. Itu yang terakhir. Nanti setelah di kaki itu nanti warna biru dan lagunya itu akan berhenti dan akan kembali di tenggorokan dan di dada, di hati, khususnya di hati Izan, karena dia selalu ada di situ, karena dia menjaga tubuh Izan supaya menjadi sehat.
1 sampai 3 dan dia akan bersemayam bertempat di hati di tenggorokan Ijan. Jadi dia menjaga supaya Ijan selalu sehat, kuat, fisik, raga, jiwa, nurani, dan seluruh penyakit hilang semuanya. Apa yang saya katakan Ijan paham? Bagus. Sekarang rasakan kedua telurnya, rasakan Ijan. Apakah penyakitnya sudah masuk semua? Oke, rasanya bagaimana? Panas, dingin? Panas. Oke, itu penyakitnya sudah masuk semua. Sekarang angkat kedua telurnya itu, angkat Ijan. Telurnya angkat, dua-duanya. Oke, lemas nggak bisa? Nggak bisa diangkat? Lemas. Oke, saya bantu ya. 1, 2, 3. Tempelkan di sini, jangan sampai jatuh. Saya akan berhitung dari 1 sampai 5. Tepat hitung ke-5, Ijan tarik nafas yang panjang sambil hembuskan nafas. Pada saat Ijan hembuskan nafas, seolah-olah Ijan menghembuskan penyakitnya yang ada di seluruh tubuh pindah ke telur. Paham Ijan? Sekali lagi, pada saat nanti Ijan menghembuskan nafas ke mulut, maka Ijan pikirkan penyakitnya pindahkan ke telur. Paham Ijan? Oke, kita mulai. Pada saat hitung ke-5, tepat hitung ke-5, Ijan tarik nafas yang panjang sekali, ya, yang panjang sekali. Terus hembuskan nafasnya sekencang-kencangnya, seolah-olah penyakitnya masuk ke telur ini. Paham Ijan? Kita mulai 1, 2, 3, 4, 5. Tarik nafas. Hembuskan yang panjang. Oke, hembuskan bagus. Sekali lagi sampai 3 kali, kita ulangi lagi. Ijan dengarkan saya lagi. Sekarang saya hitung lagi dari 1 sampai 5. Tepat di hitungan ke-5, penyakitnya ditarik. Penyakitnya ditarik, seolah-olah Ijan menarik semua penyakit di tubuh, yaitu penyakit batuk, flu, demam, muntah, dan seluruh penyakit lainnya hilang dan ditarik oleh telur. Sekali lagi, nanti Ijan tarik nafas yang panjang, lebih panjang dari tadi, ke hidung, terus hembuskan nafas ke mulut. Sambil menghembuskan nafas, Ijan masukkan penyakitnya ke telur. Seolah Ijan menghembuskan penyakit ke telur, ya. Paham Ijan? Oke. Penyakit apa yang akan dimasukkan oleh Ijan? Sebutkan. Terus flu, demam, pusing, dan seluruh penyakit lainnya ya, Ijan paham ya, yang berada di seluruh tubuh, terutama di mulut, tenggorokan, hidung, dan hati, jantung, dada Ijan. Paham ya Ijan? Oke, kita mulai ya. Terus semangat. 1, 2, 3, 4, 5. Tarik nafas. Buang. Oke, bagus sekali. Oke, bagus sekali. Satu lagi yang terakhir final. Tekankan di leher. Oke, jangan sampai jatuh telurnya. Kita mulai hitungnya, tapi ini harus panjang Ijannya. Jadi perutnya harus sampai tarik kosong banget. Pada saat narik ya. Oke, dan hembuskannya sampai kencang gitu. Paham Ijan? Oke. Hitungannya sampai 10 nih, biar Ijannya ancang-ancang di perut, nariknya kencang ya, bagus ya. Oke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bersiap-siap Ijan. 10. Buang ke perut, buang. Terus oke. Rasakan. Oke, menjadi Ijan sehat, kuat, fisik, raga, jiwa, nurani. Nah, telurnya saya pegang dulu. Oke, pegang di sini. Dan tangan Ijan kembali lagi ke yang tadi. Oke, bagus. Sekarang saya minta Ijan dengarkan baik-baik.
setiap kali nanti Izan tangannya memegang dada seperti ini yang tadi, nanti Izan akan merasakan sehat, kuat fisik, raga, jiwa, nurani, dan merasakan ketenangan tubuh, raga, jiwa, nurani, dan sehat mulai hari ini dan seterusnya. Jadi setiap kali Izan tangannya, kedua tangannya disentuh, ditempelkan di dada ini, Izan akan menjadi sehat, kuat fisik, raga, jiwa, nurani, dan tenang, bahagia, percaya diri, dan seluruh penyakitnya hilang. Jadi Izan harus yakin dan percaya pada saat nanti Izan bangun dan di kehidupan sehari-hari Izan, tubuh Izan, tangan, mata, dada Izan, seluruh tubuh Izan digerakkan oleh pikiran bawah sadar Izan yang sudah saya berikan program install kepada Izan. Jadi program installnya adalah dengerin baik-baik Izan, ya, dengerin Izan baik-baik. Program installnya ada 5. Yang pertama, saya mulai hari ini dan seterusnya sehat, kuat fisik, raga, jiwa, maupun nurani. Itu sudah masuk ke pikiran Izan. Yang kedua, saya Izan mulai hari ini dan seterusnya rasa batuk, rasa muntah, mual, flu, demam hilang mulai hari ini dan seterusnya. Izan merasakan? Oke, paham? Yang ketiga, mulai hari ini dan seterusnya rasa batuk, rasa apapun hilang di tenggorokan dan di pernafasan Izan mulai hari ini dan seterusnya. Maka Izan bernafas dengan baik dan berusaha dengan sekuat-kuatnya. Yang keempat, yang kelima, itu sama saja dengan yang saya sebutkan. Jadi program install yang saya katakan Izan tahu. Oke, apa yang tadi yang pertama? Saya mulai hari ini dan seterusnya Izan sembuh, sehat, kuat fisik, raga, jiwa, nurani. Intinya Izan paham ya. Yang kedua, rasa batuk, rasa mual, rasa muntah, demam semuanya hilang di pikiran Izan dan di tenggorokan, di mulut, yaitu di dada dan di perut dan seluruh tubuh lainnya. Apa yang saya katakan Izan paham? Oke, mengerti. Jadi nanti ketika nanti sehari-hari Izan sembuh, batuknya hilang, sudah hilang sejauh-jauhnya, mual, batuk, dan muntahnya juga hilang, demamnya juga hilang, dan Izan menjadi sehat, kuat fisik, raga, jiwa, nurani. Apa yang saya katakan Izan mengerti? Oke, jadi nanti ketika Izan bangun, Izan merasakan kesembuhan mulai hari ini dan seterusnya. Dan ketika nanti Izan setiap kali kedua tangannya tempelkan di sini, Izan merasakan sehat, kuat fisik, raga, jiwa, nurani, dan merasakan tenang, nyaman, rileks, dan damai, santai. Apa yang saya katakan Izan paham dan mengerti? Bagus. Oke. Sekarang saya akan merintahkan Izan hitung mundur dari hitungan 30 sampai ke hitungan ke-1. Pada saat hitungan ke-1, tepat hitungan ke-1, Izan bangun dan sehat, kuat fisik, raga, jiwa, nurani, batuknya hilang, muntahnya hilang, mualnya hilang, dan demam, pusing semuanya hilang. Mulai hari ini dan seterusnya. Apa yang saya katakan Izan mengerti, Pak? Oke, bagus. Sekarang Izan berhitung dari hitungan 30 sampai ke 1. Tepat di hitungan ke 1 nanti Izan bangun sehat, kuat fisik, raga, jiwa, nurani, dan batuknya hilang, muntahnya hilang mulai hari ini dan seterusnya. Oke Izan, mulai berhitung 30. 29 lanjutkan.
silakan Iza. Kepada ya, oke baca. Oke, pelan-pelan. Sudah selesai bacanya. Oke, sekarang duduk pelan-pelan Izanya. Kuat nggak? Kuat. Enak nggak, lemes nggak? Awas ya, ntar kalau udah enakan di sini. Dengan pakai terapi itu bagus manfaatnya di terapi. Jadi kepekaan ketinggalannya nanti bikin dia akan cepat tanggap. Beda sama orang yang belum pernah. Lihat kan, makanya manfaat terapi. Daya ingatnya semuanya itu karena mengajarkan itu semua. Iya, Pak. Ya, sini. Udah, enakan.